Taiv-Guoqv Iu-Mienh wuic nyei gorqv weic fin-saeng, Taiv-Guoqv zuangx Iu-Mienh muoz-doic, domh nzoih longx, domh nzoih siang-hnyangx, haengh wangc baengh orn. Yie zeiz Zong-Guoqv nyei Iu-Mienh. Yie mbuox heuc Bienh Muic Kuaa. Yie yiem naaiv Zong-Guoqv guangc fai Naamh Nengh naaiv norm mungv naaiv dorng fin-saeng yiem naaiv njaaux sou, njaaux deix mbuo Iu-Mienh nyei waac, njaaux deix mbuo Iu-Mienh nyei siang-nzaangc lo haaix. Yie yiem naaiv gorngv ziex joux mienh waac daaih buangh Taiv-Guoqv nyei Iu-Mienh muoz-doic. Da'yietv joux, laengz zingh. Yie laengz zingh taux Taiv-Guoqv Iu-Mienh wuic nyei gorqv weic fin-saeng, laengz zingh taux naaiv dauh Feix Zou fin-saeng nziex. Ninh bun fienx daaih, bun fangx nangh daaih, gorngv mbuox yie mbuo, yiem naaiv nyiemc yienh hnyangx, 2 hlaax, saeng-2, saeng-3, saeng-4, yiem Taiv-Guoqv mungv naanc deic, mbenc norm mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei domh wuic. Mbuox yie mbuo mangc, bun yie mbuo duqv haih duqv hiuv. Yie mbuo se daaih hnamv jienv mingh oc, mv baac naaiv lungh ndiev naaiv norm wuon-baengc hoic duqv mienh kouv haic orqc, maiv gaengh duqv mingh naaiv mingh wuov. Laengz zingh meih mbuo mbenc naaiv norm domh wuic bun yie mbuo duqv haih duqv hiuv. Meih mbuo domh nzoih dongh hnyouv cuotv qaqv mbenc naaiv norm domh wuic. Laengz zingh oc, laengz zingh Taiv-Guoqv nyei gorqv weic mienh muoz oc. Da'nyeic joux, tov Bienh Hungh ceix fuqv, ceix fuqv bun mungv naanc deic naaiv norm 12 fingx Iu-Mienh domh wuic benx duqv yuonh muonz ziangh gong. Meih mbuo naaiv norm wuic naaiv maaih camv nyungc nyei orqc, maaih saaix sieqv nzueic, longx haic oc, maaih baaux mienh nzung, gorngv mienh waac, caangh laangh mbuo nyei Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic hnangv haaix nor butv liouh duqv nongx. Naaiv se longx nyei. Naaiv se yietc ginc domh sic. Tov Bienh Hungh ceix fuqv bun meih mbuo mbenc duqv longx, mbenc duqv yuonh muonz ziangh gong. Da'faam joux, yie hnamv mbuox dangc Taiv-Guoqv nyei muoz-doic, yie se duqv taux geh nzunc Taiv-Guoqv mi'aqv. 10 hnyangx zinh oc, yiem 2012 hnyangx wuov, yaac zeiz naaiv dauh Feix Zou fin-saeng nziex, ninh mbuox yie mingh, cingv yie mingh naaic. Wuov hnyangx ninh yiem Ba'gingh doqc sou. Ninh Ba'gingh nyei fin-saeng dongh horqc maaih camv nyei mingh taux ninh nyei horqc dorngh naaic, yiem ninh nyei horqc dorngh Zingh Haih hungh jaa domh horqc naaic orqc. Ninh njaaux sou naaic, yiem naaic mbenc norm lungh ndiev gorqv fingx mienh nyei waac nyei domh wuic. Yie mbuo yiem naaic nqoi baaux wuic liuz, ninh aengx dorh yie mbuo mingh taux mienh laangz, mingh taux Zingh Haih nyei mienh laangz, Baac Laaix Luangc, Meiv Bongv, mingh taux Paa Yau nyei mienh laangz, Banh Kaav, Bangc Mouv Ox, duqv buangh mienh muoz-doic camv nyei. Yiem Banh Kaav naaic duqv buangh Kaeqv Nquenc domh fin-saeng. Ninh dorh yie mbuo mangc ninh nyei horqc dorngh, dorh yie mbuo mangc ninh nyei laangz, dorh yie mbuo mangc ninh yiem ninh nyei hotel naaic orqc. Yie mbuo yiem naaic duqv nyanc duqv hopv. Ninh ziux doic yie mbuo longx haic. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh Taiv-Guoqv mienh muoz camv haic. Da'feix joux, ih hnyangx gorngv ih hnyangx naaiv se nyiemc yienh hnyangx orqc. Naaiv se jiem maengc hnyangx, yaac se nda'mbauh hnyangx, naaiv se hengh wangc hnyangx. Bienh Hungh ceix fuqv bun mbuo lungh ndiev nyei Iu-Mienh dauh dauh yiem longx, bun mbuo jaa jaa hou hou, mienh ding hengh wangc, m'guqv buangh dang, bun mbuo luoqc hnyuoqv mienh laanh jiem nyaanh mienh corng, bun mbuo fu'jueiv doqc sou cong-mengh, bun mbuo houx saeng kauv guien duqv zeqv, bun mbuo zoux saeng-eix nyei mienh maaih maaic hingh muonh, bun mbuo mienh gox mienh maaih fuqv maaih luoqc, siou nyuonh ndaauv hnangv baengh zouv oc. Ho nqaang naaiv wuon-baengc bun gorngv-suiv torngx liouh torngx nzaanx liuz aqv, lungh ndiev baengh orn aqv. Meih mbuo lorz jienv ziangh hoc daaih Zong-Guoqv nziaaux oc. Yie gorngv mbuoqc naaiv, laengz zingh camv.